kikak. Se enn fars sinik. Enn fars sinik. E petet tou sa bann ki komite ministeriel bidon, task force, tousala, donk pou nou, se enn fars sinik. E dan le dernie ka de sa task force la, limem ilegal. Zame ena bann inbesilite parey, enn task force prezide par l'ICAC, par direkter l'ICAC, ki pena okenn kredibilite, absoliman okenn dan lepiblik. E ne vwala-t-il pa ki le komiser de polis sipoze siez dan sa task force la, sou laprezidans de direkter l'ICAC. Le pli ridikil ki sa, tu meurs. E li ilegal, parski le pos de komiser de polis, li enn pos konstitisionel, so lindepandans, so sekirite obteni, garanti par lakonstitision. Li ilegal nom enn task force bidon. Apre tou seki nou trouve, ADSU, lapolis, l'ICAC nepli ena okenn kredibilite, me pa kone ki tousala pou fini. Ase, sa kote komision danket lor ladrog e so bann swit. Donk, si sete pase, zame vi enn sirintandan de polis ki size, ki bien fierman, ki size dan, ankor enn fwa, komite an prezans de Gulbul, an bonn konpagni de Gulbul e dezot, ki size dan komite santral di MSM. E mo ena gagn so foto, inbesil la, li bien swazir so plas. Enn kote Dayal, Raj Dayal. Enn sans Gulbul osi pa paret dan sa foto la, fou. Lot kote, enn boug ki sipoze alatet NHDC, kot sipoze ena fair play dan distribision bann lakaz. Du jamais vu, enn sirintandan. E li telman bet sa boug la. Me pa fini sa, pou enn sirintandan de polis, ki al bez ta sevo al kotes, ki al fer aksidan. Alor lapolis pe aret sirintandan de polis, pe fer li pas al kotes, e al ferme, pou al degrize. E kot nou pou fini? E tousala sipoze bann dor ki ansarz, en.